Maka nyoe adék-adék nyang mantong ubit-ubit dek, awak nyoe bék pike keu inong. Kamoe tuha singoh ayah-ayah awak nyoe kamoe pike keu awak nyoe. Sebab iji kon leubeh mudah lagée nyoe iji. Meunyoe tapike jinoe ju keu inong, dumpeue bak tanyoe. Meunyoe ék tapreh bah ureuëng chik tanyoe tukang pike. Nyang preh. Itanyoe bék ak je keu ureuëng. Meu-4 juta leubeh. Hana peue pike tak meukawen ilée. Nyang ubit-ubit, ma nyang ka tuha-tuha hana peue preh lé. Nyang ubit-ubit hana peue pike. Sebab kamoe meupikiran cit kamoe tengok. Rata-rata kamoe ureuëng tuha nyoe meunyoe kamoe kalon aneuk ka trok masa untuk meukawen, gohlom na reuncana meukawen, meupikiran kamoe ureuëng tuha. Nyan malam watée éh ngon mak ya, meuceurita kamoe, nyoe aneuk tanyoe nyang tuha kiban lé, hana reuncana peue kiban. Kadang hana péng, kong nyoe hana péng tapeubloe leumo-leumo bai meukawen lé. Nyang leting-leting jih ka dua boh sapo aneuk jih peue iprom lom lé. Hana nyan na. Adi meunyoe ka lagée nyan teuma mangat. Teutanyong lé mak nyoe, "Ikah hana reuncana ka meukawen?" "Hana péng, mak." "Meunyoe na péng ka meukawen?" "Meunyoe na péng cit nyan aku meukawen, mak, hana péng." Peugah lé ayah ka yue peubloe leumo tuan ni. Dia cit mak cit nyang kupreh. Laén. Preh dong, sabar. Kami ndak ingin juga kalian hidup membujang, kami orang tua. Nabi hana takot keu maté. Kon lagée tanyoe yo. Tanyoe yo keu maté. Lagée nyan biôk sakét tanyoe imé rumoh sakét tamong keu ruangan ICU, tak. Eh, maté buet na, eh, maté buet na, eh, maté buet na. Oh, Indonesia lôn, ya Allah, maté buet. Padahai peue-peue lé takot keu maté, nyang maté teutap maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti mati. Hana peue yo keu maté. Nyang bék mita maté. Nyan dong. Keu maté bék yo. Tapi bék mita maté. Contoh bék mita maté. Tanyoe kileb lé bui. Bék dong. Bék enti deungon hana takot maté, ileb lé bui dong, Allahu Akbar. Hana yo lôn keu maté, ka teupeue ka? Meunyoe teukeudi maté lôn bak gata, kuplueng maté, meunyoe teukeudi kon bak gata, hana maté lôn, kudong inoe, ka peudong ju keunoe. Nyan kon hana takot keu maté, mita maté. Ujoe dong hai meukubang buet di tanyoe. Sebab iji takot, hana takot maté ngon mita maté beda tipis. Biôh tak beda. Nyoe adék-adék lé nyang muda-muda nyang balap-balap Honda bak jalan deh. Nyan kon hana takot maté, mita maté awak gah. Agama hana geubi mita maté. Nyang geuyue lam agama bék takot maté. Nyoe pulang kaji biôh lôn sampaikan ibu bapak. Beberapa bulan telah lewat itu ada berita dari BUMKG, itanyoe nyoe di Aceh Indonesia nyoe akan terjadi gempa ukeue nyoe teungoh 9,2 skala Richter. Watée tsunami dilée 7 koma sekian, padit droe ureuëng Aceh nyang na tinggai. Nyoe 9,2, 99 persen potensi tsunami. Nyoe pengumuman dari BUMKG. Meunyoe awak nyoe geuboh pengumuman lagée nyoe pun untuk ipeuyo tanyoe kon. Awak nyan geuboh pengumuman untuk peuingat tanyoe supaya tanyoe hati-hati. Itanyoe bék tatakot. Hana peue takot, nyang maté teutap maté. Hana peue yo, tapi bék mita maté. Ma awak nyan teungku bagah ta ibi tée lagée nyan teungku susah di tanyoe. Hana peue tapeususah lagi. Singoh watée gumpa pike. Jinoe bék pike lé. Awak nyan dipeuingat tanyoe supaya tanyoe siap-siap. Teuhubit beukana saboh. Teukeudi gumpa tinggai cok nyan puplueng. Rot jak u gunong cah aju. Iji lagée nyan lagi. Pakat ju keuci. Ngon toyong nyoe ji. Oh, ni gumpa 9,2 nyoe tu dah ngon laôt ji. Jadi, ya cah jalan di jauh gunong. Ada tu kan, selamat ya, bio, mulai dah pakai bang kampung dah bincang, mulai mana bincang, mulai. Di laut tu lah, gitu. Ni lampu uo kan cik dum-dum dah malaikat. Dia bagi cik. Yo, cah jalan. Jeuet. Cah jalan untuk jak gunong. Peugét. Oh, nyan kon gampông tanyoe teungku. Mupakat kicik, ong kicik kon na jih ling i. Tolonglah bagi cik, bikinlah jalan ni kami nanti di Lampu Uek, bagaimanalah keadaan kami kalau nggak ada jalan. Nyan jih, nanti buat jalan. Nyang bék mita maté. Bandum geulumbang, Allahu Akbar, hana bisa abang. Ureuëng tuha tanyoe dilée teungku meunyoe geukheun Allahu Akbar beucah geulumbang, awak dilée. Itanyoe kon Allahu Akbar, ateueh tanyoe beureutoh geulumbang. Kon Allahu Akbarnya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu tak sama. Sama lagèe ureueng tuha deungoe dilèe meurumpok ngon rimueng. Kalau jak u gunong meurumpok ngon rimueng, sép kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Teuduek rimueng ilèe keu nyan. Pakon? Gleh até. Itanyoe meurumpok ngon rimueng, la haula. Gohlom habéh la haula, ulèe ka lam babah rimueng. Ya kan? Ya kan? Ingat, ôk nyang ka putéh bak ulèe nyoe sebagai tanda malaikat Izrail akan sampai mencabutnya. Pada suatu ketika Rasulullah itu kedatangan empat tamu istimewa. Ya. Bak saboh watèe Nabi nyoe trok jamé u rumoh beliau. Tamu ini ialah tamu paling istimewa dan tahu tata cara bertamu. Nah, dan peuet droe jamé nyoe ibu bapak tidak pernah sampai kepada orang lain sebelum Nabi. Nyang meusigoe ju trok hantom. Cuman bak Nabi nyoe keuh nyang sampai, yaitu empat orang tamu istimewa nyoe. Meusigoe trok dan membawa kabar gembira keempat-empatnya. Yang pertama, nyang trok bak Nabi tanyoe watèe nyan ibu bapak, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat Izrail. Empat orang tamu istimewa. Jibril ketika itu tampil ke depan, memberi salam kepada Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." Tanyoe biôh ilèe ibu bapak. Itanyoe meunyoe tajak meujamé u rumoh gob, itu ada adabnya, ada etikanya. Kon iji tajak meujamé nyoe pajan mantong jeuet. Hanjeuet tanyoe tajak meujamé nyoe, kurang baik kita bertamu itu ibu bapak, kan yang pertama watèe pajoh bu. Cot uroe ka trok tanyoe keunan. Ya kan? Tu kurang baik, pakon kureueng gèt. Apabila rumoh ureueng nyang tajak meujamé nyoe ureueng na, hana masalah. Teukeudi ureueng hana, pat dimita raseuki, pat dimita bu, pat dimita kueh untuk jamé nyang trok. Nah, meunan. Jadi, meunyoe gob teungoh pajoh bu, preh ilèe lheueh gob pajoh bu. Bèk tarudok jih tanyoe keunan. Jadi, hana indah, kurang baik, kurang cocok rasanya. Kemudian, hanjeuet tameujamé teungoh malam. Bak geuh nyoe, bang. Padit ramé kadang-kadang sidroe lakoe mupake ngon inong bak peutimang jamé. Kon tanyoe inong han tatem peutimang jamé lakoe, tapi trok kon bak teumpat jih. Biasa lagèe nyan kan? Na apa hana? Ha, oh na kan? Maka ipeugah bak jamé tanyoe, poh nyoe bèk kajak, inong lôn teungoh ilap. Ya, ya, ya. Poh nyoe bèk kajak. Ah, poh lhèe jeuet kajak hana inong lôn rumoh. Lagèe nyan jih. Sebab ramé tanyoe kadang-kadang tu kan, untuk bot ie, untuk mita nyoe, untuk mita jéh, kadang-kadang inong tanyoe kon han item. Kon han item inong tanyoe, hana kadang-kadang. Itu dia. Nyan jeuet keu efek entu. Maka bèk gara-gara tanyoe jak meujamé, jeuet keu pake gob. Kemudian yang kedua, hanjeuet tajak meujamé teungoh malam. Teungoh malam. Meunan. Kemudian seterusnya ibu bapak, itanyoe nyang jeuet keu jamé bi saleuem minimal lhèe goe. Meunyoe hana ibuka pintoe, engko ronda jak woe. Bèk mupayek-payek cit inan mantong. Assalamualaikum. Ana. Assalamualaikum. Ana. Assalamualaikum. Hana. Start honda beurangkat ju untuk balik lom. Na ureueng i rumoh teungku, han tateupeue peue teungoh ipeubuet dalam. Kadang jih teungoh ipeuéh aneuk. Kadang jih teungoh cit mupake ngon inong. Ih, beutateupeue nyan. Adi bèk tapaksa, hék rot keue rot likot. Eh, kon na jamé nyang model lagèe nyan. Model geutok pintoe rot keue u likot, u likot, u keue, u keue, u likot. Nyang pokok beutapeuhah. Assalamualaikum. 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 Model-model lagèe nyan. Han tabuka hana mangat, tabuka rugoe. Jadi, kan, Haji? Jadi, jak meujamé nyoe beusesuai. Walaupun tanyoe nyoe ibu bapak geuyue peumulia jamé. Tanyoe nyang trok jamé geuyue peumulia jamé, jamé beuna akai. Ya, Haji, beuna perasaan. Ijak meujamé. Nah, ya, cuba, cuba tu. Sampai di dalam bab, di dalam kitab Irsyadul Ibad nyoe bab tentang ziyafah, Leubeh tanyoe peumulia jamé nyoe, ibu bapak, luar biasa. Inan kheun meunoe. Nyoe untuk tanyoe teurimong jamé lé, supaya tateupeue fadilah tanyoe tateurimong jamé nyan. Apabila tamu itu sampai ke rumah seseorang, meunyoe sidroe jamé trok u rumoh, u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe tapeuduek kupi dikeue jamé, baik kupi nyang tapeugöt di rumoh atau kupi tajak bloe bak keudè, kemudian taboh lam glah tapeuduek dikeue jamé. Lagèe nyan tapeuduek dikeue jamé glah kupi, malaikat yang ada di langit pertama senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureueng po jamé nyan. Nyoe leubeh jamé. Dhaifah itu lebih, tamu itu lebih. Ah, kan jadi, abang tajok, ah, tapeuduek, pap tapeuduek. Nyan malaikat langit pun senantiasa lakèe ampun. Ya Allah, Tuhanku, peuampôn desya ureueng po rumoh nyan, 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 lagèe nyan. Amin, ya Allah, ya Allah. Sampai pajan, Teungku? Sampai glah kupi nyoe tapinah. Maka jih, seumaken treb jamé dikeue di rumoh tanyoe, seumaken treb malaikat lakèe ampôn. Meunan. Nyoe fadilah tanyoe teurimong jamé. Seumaken treb jamé nyan di rumoh tanyoe, glah kupi mantong dikeue jamé, walau ka jeuet keu asbak jamé mantong inan, malaikat tak pernah berhenti memohon ampun untuk ureueng po rumoh. Ha, maka jih keu nyan, ibu bapak, ya. Itanyoe kadang-kadang meunyoe meukarat, oh, rasa-rasa beutayue teubiet ju bagah jamé. Nyan lagèe nyan jih. Sabab keu nyan jih. Untuk tapeugah kakak teurimong jamé nyoe lôn ék pajan mantong jeuet, ijih na watèe. Na watèe-watèe, na masa-masa tanyoe nyoe dak jeuet bèk trok jamé. Adak trok jamé, ie kupi bèk iteumeu jeuet beukai woe. Na masa-masa deungon lagèe nyan. Jadi apabila bak masa lagèe nyoe ék tapeuteun, jamé duek di rumoh, kemudian kupi tajok, abéh kupi lakèe tamah lom, tatamah. Maka nyoe malaikat yang ada di langit pertama, ibu bapak, lama memohon ampun kepada kita. Ah, meunan. Jadi, seumaken treb jamé, seumaken treb malaikat lakèe ampun bak untuk ureueng po rumoh bak Allah Subhanahu wa Taala. Itu. Yang kedua, fadilah tanyoe meukanuri, fadilah tanyoe tateurimong jamé, apabila tamu nyoe trok u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe menyediakan makanan, makanan tasediakan, kita berikan makan, baik nyang tasi eunteuk manok, nyang tasi iték, atau nyang na nyang daging leumo, tapeugöt keu tumon bu, geupajoh lé jamé, maka ibu bapak peue nyang tasi watèe nyan, nanti di akhirat akan menjadi fidaan, fidyatan, tebusan bagi kita ketika sampai dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan. Eunteuk bèk teubayang tanyoe ban tasi manok saboh ka rugoe tanyoe. Manok nyoe nyang jeuet singoh di akhirat nyang tuboh tanyoe. Fidyatan, sebagai fidyah, sebagai fidaan, penebus bagi tanyoe ketika sampai di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe umpama, umpama, umpama. Umpama tanyoe singoh di akhirat tamong nuraka, talakèe bèk. Meunyoe oi inan ho tajak. Cit ka jatah tanyoe inan. Umpama tanyoe di akhirat singoh tamong lam nuraka. Nah, itanyoe watèe di gampông pernah watèe trok jamé tasi manok atau tasi iték. Nyoe ingat, bu, binatang yang meunyawa. Barang siapa yang menyembelih binatang yang bernyawa, yang halal dagingnya dimakan sebab disembelih, kemudian disediakan makanan daging itu untuk yang dimasak itu untuk para tamu di rumahnya, maka bak watèe nyan, ibu, peue nyang tasi nyoe akan jeuet keu fidyatan nanti ketika sampai kita di akhirat. Ingat, manok, iték, kaméng, keubeue, leumo, nyan meunan jeuet tasi lé. Hana si eungkôt. Eungkôt hana roh. Pakon eungkôt hana roh, Teungku? Karena eungkôt hana wajéb si. Pakon eungkôt hana wajéb si, Teungku? Logika mantong. Eungkôt hana wajéb tasi karena eungkôt hana takue. Na takue eungkôt? Nah, nyang tasi takue kon iku. Awak nyoe meunyoe ipuwoe eungkôt muloh atau eungkôt surée, turi surée. Puwoe eungkôt surée di lakoe tanyoe meutakue lagèe takue iték tadi jeuet bacut. Ha kan? Jadi logika mantong eungkôt nyoe hana wajéb si, pakon? Karena hana takue. Nyang keudua, pakon eungkôt hana wajéb si, Teungku? Bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandai syariat geutanyoe geupeuwajéb si eungkôt, Sigohlom maté eungkôt wajéb tasie, meunyoe ka maté gohlom tasie nyang kira bangké, sungguh meukarat ureuëng di laôt. Meunyoe rhoh lam pukat lam jaréng nyan eungkôt tuna bibé tanyoe jeuet lah. Aneuëk bot pawang tak jih sigoe sapo bapak meurumpok pokok sie. Tapi meunyoe rhoh meuneng mandum. Atau eungkôt ciri mandum. Tahu ciri? Eungkôt ciri mandum. Bibé nyoe. Soe keu meusie? Mumang pawang. Pungo aneuëk bot. Ya kan? Jadi bina li takhfif. Maka jih eungkôt nyoe, meunyoe maté gohlom tasie jeuet tapajoh. Hana dikira bangké. Untuk meringankan hukum. Ya. Itanyoe kan tajak u blang. Deuh takalon bak binéh lueng. Inoe lueng na nih. Binéh lueng na eungkôt saboh anyot. Ka maté, ka mubalek. Cok ju. Cok ilée. Meunyoe ka bée bangké, itu bangkai. Meunyoe bée hanyi teungku nyan cit bée jih. Ada udeb pih lagée nyan. Meunyoe mantong bée hanyi puwoe ju. Tapi keubiasaan jih kakak ibu, tanyoe nyoe meunyoe teukeudi eungkôt tateumé dalam paya, tateumé lam lueng meunyoe ka maté, luwat tapajoh, ya kan? Luwat tanyoe. Pakon luwat? Pre, hana payah bloe, luwat. Nyang lam raga tabloe, udeb. Maté cit, pakon ék, payah bloe. Itanyoe nyang keu nyoe seubeutôi ak tanyoe. Nyang pre luwat, nyang bloe ék. Kan? Nah, jadi nyan tamu. Na tasie manok potong meusaboh atau manok ras meusaboh tasie. Nyoe singoh akan menjadi fidaan tebusan ketika sampai kita ke neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nah, meunan. Jadi, maka ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe trok jamé u rumoh, peutimang bibé mampu tanyoe. Oh, mampu jok kupi, i kupi. Mampu jok bu, tajok bu. Oh ya tadi. Kasih deh, Bang. Tak di badan lôn jih. Dah ya? Gini. Dan tanyoe jamé inoe keu mesti sinkron ngon seubeutôi jih. Tanyoe jamé takalon cit. Kalau memang trok tanyoe poh 11 uroe gob gohlom jimagun, bék preh. Ingat kan? Bék duek keumpet sangat-sangat, payek-payek, na ikupi ka habéh, sadeue lé droe na. Igob hana ijok bu, keu tanyoe hana mangat, watée ijok hana. Itanyoe beuna peurasaan. Jadi kiban cit teungku, itanyoe cit peureulée tapajoh bu inan teungku, teubiet. Mita bu pat laén. Enteuk lheueh bu balek lom keunan. Sabab ureuëng Aceh nyoe hana kriet. Rata-rata tanyoe ureuëng Aceh hana kriet. Cuman kalau hana peue tajok. Nyoe masalah jinoe. Kalau hana, boh manok cit lhée boh lam rumoh. Cit lhée boh neutabloe. Minyeuk biôh, aneuëk peuet. Ayah ina cit inan. Ngon nyan tong kasem tu keuluwarga awaknyan. Tanyoe beda tamah lé. Ya. Nyoe kai jak meujamé nyoe, kalau nyang lagak jak meujamé nyoe, bék sabe-sabe. Cok uroe ka trok tanyoe. Singoh beungoh cok uroe ka na teuhadé tanyoe inan lom. Nyoe hana indah geuhnyan. Ulôn teungku kon tiep uroe trok jamé u rumoh ngon lakoe lôn teungku jak jieb kupi teungku. Nyang kiban teungku meunyoe lôn jok kupi sabe-sabe nyang tiep uroe lôn bôh kupi. Tiep uroe lôn jok kupi, tiep uroe lôn jok kupi. Na meuteumeung pahala nyang bunoe teungku? Na. Teutap meuteumeung. Ha, teuma ka sabe-sabe beuo cit tanyoe. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu, dah itu, dah itu. Tawa persoalan dasar tanyoe bunoe. Jadi, tak lama kemudian sampai malaikat Jibril, Mikail, Israfil dan malaikat Izrail ke rumah Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Alaikassalam. Waalaikumsalam Jibril." "Meunoe Muhammad. Tolong sampaikan kepada umatmu Muhammad, kedatangan kami pada hari ini ke tempatmu." Peue nyang lôn peutrok Jibril? Peugah bak awaknyan, "Fiat Muhammad, barang siapa mereka yang mau bersalawat kepadamu 10 goe siuroe simalam, soe mantong nyang tem seulaweuet keu gata Muhammad dari umat gata 10 goe siuroe simalam, maka Muhammad, Selawat itu dia dawamkan selama akai jih mantong sehat, ingatan mantong teuga, selama jih teuingat tiep uroe dibaca 10 goe seulaweuet keu gata Muhammad. Makna jih lheueh seumayang dua goe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lheueh seumayang dua goe, limong goe seumayang 10 goe. Item peubuet nyan Muhammad, saya yang akan membantunya nanti ketika sampai di siratal mustaqim. Watée trok di siratal mustaqim singoh Muhammad, titian pemisah antara surga dan neraka, saya yang akan memegang tangannya Muhammad untuk membantunya melewati siratal mustaqim. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Bandum tanyoe singoh lewat siratal mustaqim. Mau atau tidak, rela atau terpaksa, tanyoe akan melintasi di sana. Cuman keadaan gob jak ateueh siratal mustaqim itu beda-beda. Na nyang jak ngon tapak, na nyang meulét, na nyang langsam, na nyang jak ngon dada, na nyang meuseuk-meuseuk ngon boh punggong. Beda-beda keadaan watée nyan. Nyan ibu bapak tuan ban bandum. Saboh riwayat geupeugah, jembatan siratal mustaqim itu panjangnya membutuhkan waktu 3000 tahun kita untuk melintasinya. Na riwayat laén peugah, untuk panjang jembatan siratal mustaqim nyoe membutuhkan waktu 1500 tahun kita untuk melewatinya. Ji jembatan siratal mustaqim nyan kon lagée jembatan tanyoe, Bang. Mana lagée nyoe jembatan siratal mustaqim nyan? Singoh kita kalon sama-sama. Ék, datar, turun. Ék, datar, turun. Ék membutuhkan waktu 1000 tahun, mendatar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Maknanya, 3000 tahun kita butuh waktu untuk melintasi siratal mustaqim. Dan besar jembatannya itu gambarannya beuôk teuplah tujoh. Beuôk teuplah tujoh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Meunyoe bak adat, han leupah tanyoe. Meunyoe bak akai, han ék teumiké leupah. Meunyoe 3000 thon, Bang. Beuan beuôk teuplah tujoh, beu jalan Medan Banda Aceh, beu jalan Medan Banda Aceh, 3000 thon, ék trok nyoe. Baliang tawoe. Mupuseng gaki oke. 3000 tahun. Apatah lagi nanti kecilnya sebesar rambut terbelah tujuh. Maka inyoe malam nyoe kakak ibu abang lôn tuan ban bandum. Lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Sama tanyoe. Apabila singoh trok bak binéh jumatan nyan, hana deuh takalon jumatan. Han bék lé geugeueng gaki, grôp ju. Grôp ju. Cit ka jatah eumpeuen nuraka tanyoe. Ka tanyong bak ngon tanyoe, "Bang, na deuh jumatan na, Bang?" "Hana, adik." "Ah, bang seutôt lôn." Grôp ju deh. Keupeue kah mé lôn grôp? Nyoe ka grôp lom. 3000 thon, Bang. Hana deuh sapeue, ék leupah, Bang. Bang hana deuh, lôn hana deuh, cit jatah nuraka tanyoe, Bang. Meu'en seulot kan dua-dua tanyoe, kan? Iya. Artinya, ibu bapak tuan bandum, jembatan siratal mustaqim. Tapi ada amalan bagi seorang perempuan yang dapat melintasi siratal mustaqim nyoe bagaikan kilat menyambar. Ukuran siratal mustaqim nyoe paneuk lagée sijeungkai. Sijeungkai. Nyoe untuk ureuëng inong, ureuëng agam hana. Nyoe Fatimah pernah diberikan amalan ini oleh Rasulullah. Fatimah, na lôn ya, na lôn ayah. Peutatem aneuëk lôn peugah na padit-padit boh amalan yang mudah engkau lakukan, Aminah, tapi besar manfaatnya untukmu nanti di akhirat. Bila tem tapeubuet nyoe, Aminah, maka di ketika engkau melintasi siratal mustaqim, lagée ureuëng lingkeulung, sebagaimana kilat menyambar, keucupok habéh. Oh. Mau lôn ayah. Tatem peubuet, Fatimah? Insya Allah, ayah. Yang pertama, hanya dengar begitu. Amalan pertama, amalan pertama untuk supaya titi nuraka tanyoe paneuk, Ibu. Yang pertama, Fatimah, mau kau membuat atau meminyaki rambut suamimu? Boh miôk lakoe. Cuma miôk sagai. Cok miôk, boh bak ôk. Nyan. Miôk peue taboh, Teungku? Peue-peue nyang na. Miôk u, hana masalah. Oh, na tanco, boh tanco. Na bris, boh bris. Na kamelia, boh kamelia. Boh ju. Lakoe lôn hana meu-o, Teungku. Botak kiban, Teungku. Boh minyeuk bodot. Teungku, yo nyan minyeuk bodot. Minyeuk cong-cong nani pun nani. Nyang leupi bak ulèe aneuk miet na boh ha. Ah, boh minyeuk nyan. Ha, leupi ulèe lakoe nyan. Ha, nyambung nyan. Malèe lôn, Teungku, kuboh minyeuk ôk lakoe sabab lôn hantom, Teungku. Malèe lôn kiban, Teungku. Sabab lôn hantom lôn peubuet lagèe nyan, lôn aneuk ka limong, Teungku, meunyoe keuneuk lôn peubuet nyan malèe lôn, Teungku, dari muda kon hantom lôn boh minyeuk ôk lakoe. Meunyoe lakoe lôn peureulèe minyeuk ôk jih boh, lôn peureulèe lôn boh. Nyang kiban, Teungku, malèe lôn, teukalon-kalon bak lôn. Meunyoe malèe watèe ikalon bak tanyoe, tapreh jih teungeut. Lam teungeut an lipo ju. Weh, nya. Lam teungeut. Dan bapak-bapak lagèe nyan cit. Nyoe kadang dipraktek lé inong banyak singoh beungoh, beri kesempatan mereka untuk beramal. Nyoe bèk tamuayang teungoh beungoh. Nyoe biasa deungon lakoe tamuayang, ka item inong tanyoe muayang. Ah, tabeukram oh, tabeukram oh. Nyan meunyoe lagèe nyoe cara tamuayang, maté mak nyang item lé. Jadi jangan kayak gitu, teun dong. Sama lagèe kadang na sidroe ureueng inong ikut majlis taklim, ikut lé pemateri majlis taklim meunoe. Ibu-ibu, ureueng nyang paleng le desya tanyoe, nyang paleng le desya ngon ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe. Bila tanyoe sidroe aneuk, maka nyang paleng le desya tanyoe ngon ureueng chik tanyoe. Bila kita seorang istri, nyang paleng le desya tanyoe ngon lakoe tanyoe. Maka ibu-ibu, nyoe saya ibu-ibu ya, bukan majlis taklim. Maka ji ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian itu, atau jangan biarkan kalian meusangkot ngon lakoe awak nyoe. Cara jih kiban, setidaknya kalian minta maaf kepada mereka dak hana siuroe sigoe, sigoe Jumaat sigoe. Hareuem bagi sidroe ureueng inong nyang meuninggai donya tamong dalam syurga apabila mantong na silap dan salah meusangkot ngon lakoe. Inong nyan sadar watèe nyan kadang, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutôi lagèe peugah lé teungku nyoe, geupeugah lé teungku. Ilôn lakoe lôn barosa baleue kuteunak ai sigoe. Nyoe reuncana teuk malam sigoe teuk. Nyoe payah kulakèe amphon nyoe hana oh, hana oh, nyoe oh le that desya lôn ngon lakoe lôn, nyoe payah kulakèe amphon bak lakoe lôn. Meunyoe siuroe sigoe kulakèe amphon meunyèk-nyèk dak lôn rasai. Nyoe sigoe, nyang paih sigoe Jumaat sigoe kulakèe amphon. Itu biet lakoe lôn jak Jumaat, woe Jumaat lôn preh ju likot pintoe. Inan lôn lakèe amphon bak lakoe lôn." Lagèe nyan, kadang geupeuphon Jumaat nyoe singoh. Habis saya. Biasa meunyoe tawoe tanyoe uroe Jumaat nyan ban tabuka pintoe teugulé keu lagèe guni padé keu inan. Padé keu inan. Nyoe tawoe Jumaat nyoe singoh ban tabuka pintoe, "Assalamualaikum." Ka na jih likot pintoe, "Salam." Ya. Keumah hai. Nan tabuka pintoe tulak biôk, "Peuamphon desya lôn, Bang. Peuamphon desya lôn, Ayah hai." Nyoe watèe lagèe nyoe, Bang, bèk muayang, cok nyan ilèe. Sabab tanyoe lakoe biasa muayang. Eh, meunamon. Kupi keu kaboh. Eunteuk kupi, cok nyan ilèe. "Bang, peuamphon desya lôn, Ayah hai, peuamphon desya lôn." Cok ju. "Kah peuamphon cit desya lôn." Pakon kah? Mak nangka nyoe hantom keu meumaté kah? Keumah desya teuma. Ah, na, ye keu nyan jih. Keumah desya. Bèk muayang, bèk muayang, cok ju. Inong nyoe diujoe sigoe, meunyoe tapeumalèe, maté hai tiep lé nyan. Cok jih, peuamphon ju, eunteuk padub kupi, kupi. Ilôn Teungku na reuncana lagèe nyan Teungku. Lôn na reuncana lagèe nyan Teungku. Jumaat nyoe singoh lôn reuncana lôn meunyoe iwoe lakoe lôn seumayang bak meuseujid keuneuk lakèe amphon Teungku tiep watèe Jumaat. Tapi lakoe lôn han item jak bak Jumaat, kiban Teungku. Meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teugantung, ih, kai éh. Suet bajèe tinggai seuliweue puntông lagèe keubeue agam teuadèe keu teumpat ié Teungku. Nyan meunyoe lagèe nyan paki syarat lakèe amphon Teungku. Hana masalah. Cara jih, ka iwoe gob jak Jumaat, peugoe lakoe tanyoe. Bang. Oi. Peuamphon desya lôn. Kon teukeujot lakoe tanyoe. Pakon kah? Hana, peuamphon desya lôn. Pakon? Kon lôn ka kuniet lam até lôn. Takheun niet lam até lôn, lôn preh tanyoe woe Jumaat, tiep uroe Jumaat lôn lakée amphon. Bék lé that desya lôn bak tanyoe. Makajih nyan lôn lakée amphon. Mai gob ka abéh woe Jumaat, bang hana ban jak, gob ka abéh woe, makajih kupeugah bang. Mah hana jih ban jak. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe item jak bak Jumaat. I kamoe nyoe ramé agam nyang sadar karena inong. Ramé kamoe tem sumbayang karena malée bak inong. Ramé kamoe nyoe ibadah karena ditegur lé inong. Cuman cara tegur kamoe agam beupaih. Bék meudot-dot. Bék lakoe jak Jumaat, kai tanyoe tasipak teumpat. Dah, dah, dah. Ka tuha hana utak, ka putéh, oh. Jak, jak Jumaat, jak Jumaat, jak Jumaat. Jumaat baroesa hana, uroe jih hana, Jumaat likot hana, nyoe hana cit, hana malée. Meunyoe lagée nyoe cara awak nyoe yue, ilap kamoe. Oh, itu bi tu, Jumaat mak kah? Peureulée ka Jumaat ka jak kah? Lagée nyan, kamoe agam beuselo. Kalau slow kalian, radé kamoe. Nang dong. Oh, cara bak awak nyan mandum. Ya. Nyoe bang, kadang singoh beungoh geupeupon boh miôk dan nyoe teun. Nah, ya, ya. Kadang singoh beungoh geubloe miôk. Cobalah kakak, dari perkara yang kecil coba ujoe. Itu yang tapikir nyoe wayang-wayang, tapi manfaatnya besar ketika kita melintasi siratal mustaqim sebagaimana kilat menyambar nanti. Maka ujoe ju, teungoh beungoh tes ju. Untuk woe inong tu nyan leubeh péng bloe miôk saboh. Karena lakoe dia si jameun koh hana pakai miôk. Sebab na cit model lakoe beungoh pakai miôk. Woe nanti bloe ju. Miôk nyang murah-murah hana ilée. Nyang kopek aja. Ngobrol, ya hai noleh. Om jak, jak u laôt, boh miôk, miôk. U laôt ka boh miôk jih. Om boh jih leh. Ngak bèk uang dak ulèe, boh. Boh. Inong keu tateupeue, ai kala tak putéh hai, ai. Inong keu tateupeue. Tanyoe inong beutôi sehat. Bang, nyoe biasa meunyoe ka putéh lagèe nyoe ka geujok tanda lé malaikat maut, bang. Sebab ôk putéh nyoe jeuet keu tanda malaikat maut keuneuk jak tueng tanyoe. Nyang saboh tanda. Makai ôk-ôk nyang ka putéh beuingat-ingat. Hana jiôh malaikat maut ngon tanyoe. Nyang geujok tanda lé Allah untuk malaikat maut nyang ka toe-toe untuk maté, nyan. Kon pernah ya? Nabi Yakub nyan kon pernah geujak saweue lé malaikat Izrail. Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Geukheun lé Nabi Yakub watèe nyan. Nabi Yakub meungon ngon malaikat, malaikat maut. Nabi, meunyoe tanyoe na peue tameungon. Tu mantong teusuet nyawöng tanyoe, gohlom cabot. Gohlom geubot nyawöng tanyoe ka teusuet. Geuhnyoe, geuhnyoe tu, Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Nabi Yakub, "Izrail, nyoe gata trok keunoe bak lôn nyoe jak saweue lôn peue jak cabot nyawöng lôn?" Susah cit Nabi Yakub. Sebab ngon malaikat maut. Mendak ngon dak malaikat maut? Saban lagèe tameungon bang ngon pancuri, kok hayeu cit tanyoe. Trok i teungoh malam, kok hana peue ah. Nyoe trok keunoe jak cabot nyawöng lôn, peue jak saweue lôn? Oh, nyoe jak saweue gata ya Rasulullah. Lôn jak saweue gata, ka trép meunan lôn jak bak gata. Oh, alhamdulillah, meunyoe meunan alhamdulillah. Lagèe nyoe, Izrail jeuet. Peue? Singoh apabila gata trok bak lôn, umpama jih singoh takeuneuk cabot nyawöng lôn, sigohlom trok gata jak cabot nyawöng lôn, gata bi tanda bak lôn, boh. Gata bi tée lé bak lôn bahwa gata trok nyoe keumeung jak cabot nyawöng lôn. Keupeue? Supaya lôn siap-siap. Geuhnyan. Tanda-tanda jok. Jeuet lah. Makasih. Sama-sama. Akhé jih, duek-duek, duek-duek, duek-duek. Ai malaikat pun na jieb ie, na piep rukok, hana. Na pajoh buah hana, duek-duek. Lakée nasihat, sementara setelah itu ibu bapak dan bandum berangkat malaikat Izrail. Sibuleuen dua buleuen tak balik, setahun dua tahun juga tak balik ketika itu. Pas bak saboh uroe balik malaikat Izrail. "Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Nyoe trok keunoe nyoe ya Izrail, jak cabot nyawöng lôn, peue jak kalon lôn?" Nabi Yakub yakin jak kalon gobnyan sebab gohlom na tanda. Tapi geutanyong cit, "Uroe nyoe ya Rasulullah, lôn trok keunoe jak cok roh gata." Uroe nyoe peurintah Allah gata geuyue cabot nyawöng lé Allah Taala. Kheun Nabi Yakub, pakon hana peugah-peugah bak lôn awai-awai? Pakon hana jok tanda bak lôn? Janji uroe nyoe kon gata jok tanda keu ulôn. I gata kamoe sulet malaikat Izrail. Ho, teuseunyum malaikat Izrail. Ak gét nyoe, Yakub, ya Rasulullah. Ka awai lôn jok tanda, tapi gata hana muphom. Mampu tanda? Nyan ôk ka abéh putéh nyan tanda lôn trok. Tanda mantong meunyoe ôk ka rak-rak ka le-le nyang putéh, nyan ka toe-toe ngon lôn. Ilôn ka lheueh lôn jok tanda gata ka putéh ôk. Maka nyan tanda nyan sebagai tanda lôn trok bak gata jak cabot nyawöng, kon jak saweue gata. Oh, gét nyan. Jadi cabot nyawöng. Oh, keu Nabi hana takot keu maté. Kon lagèe tanyoe yo. Tanyoe yo keu maté. Lagèe nyan biôk sakét tanyoe imè rumoh sakét tamong keu ruangan ICU, ka. Eh, maté gua na, eh, maté gua na, eh, maté gua na, eh, oh, Indonesia, ya Allah, maté gua. Padahai peue-peue lé takot keu maté, nyang maté teutap maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti mati. Hana peue yo keu maté. Nyang bèk mita maté. Nyan dong. Keu maté bèk yo. Tapi bèk mita maté. Contoh bèk mita maté. Tanyoe tilép lé bui. Bèk dong. Bèk enti deungon hana takot maté, ilép lé bui dong, Allahu Akbar. Hana yo lôn keu maté, ka teupeue ka? Meunyoe teukeudi maté lôn bak gata, kuplueng maté, meunyoe teukeudi kon bak gata, tak hana maté lôn. Kudong inoe, ka peudong ju keunoe. Nyan kon hana takot keu maté, mita maté. Ujoe dong, hai mukubang bui teuh tanyoe. Sebab iji takot hana takot maté ngon mita maté beda tipis. Biôh tak beda. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda nyang balap-balap Honda bak jalan deh. Nyan kon hana takot maté, mita maté agak. Agama hana geubi mita maté. Nyang geuyue lam agama bèk takot maté. Nyoe pulang kaji biôh lôn sampaikan ibu bapak. Beberapa bulan telah lewat itu ada berita dari BUMKG, BUMKG, itanyoe nyoe di Aceh Indonesia nyoe akan terjadi gempa ukeue nyoe teungoh 9,2 skala Richter. Watèe tsunami dilèe 7 koma sekian, padit droe ureueng Aceh nyang na tinggai. Nyoe 9,2, 99% potensi tsunami. Nyoe pengumuman dari BUMKG. Meunyoe awaknyoe geuboh pengumuman lagèe nyoe untuk ipeuyo tanyoe kon. Awaknyan geuboh pengumuman untuk peuingat tanyoe supaya tanyoe hati-hati. Itanyoe bèk tatakot. Hana peue takot, nyang maté teutap maté. Hana peue yo, tapi bèk mita maté. Ma awaknyan teungku bagah ta ibi tée lagèe nyan teungku susah di tanyoe. Hana peue tapeususah lagi. Singoh watèe gumpa pike. Jinoe bèk pike ilèe. Awaknyan dipeuingat tanyoe supaya tanyoe siap-siap. Tai ubit bukon na saboh. Teukeudi gumpa tinggai cok nyan peuplueng. Rot jak u gunong cah aju. Iji lagèe nyan lagi. Pakak ju keuci. Nyoe teuhoyong nyoe ji. Oh, nyoe gumpa 9,2 nyoe tu dak ngon laôt ji. Jadi, ya, cah jalan di jauh gunong. Ada tu kan, selamat ya, yo, mulai dah pakai abang kampung dah cincang, mulai cincang, mulai. Di laôt tu nak, gitu. Ni lampu oh, tambah cik dum-dum dah malaikat. Dia bagi cik. Yo, cah jalan. Jeuet. Cah jalan. Untuk jak gunong. Peugét. Oh, nyan kon gampông tanyoe teungku. Mupakat kicik, ong kicik kau na jih ling i. Tolonglah bagi cik, bikinlah jalan ni kami nanti di Lampu'u. Bagaimanalah keadaan kami kalau nggak ada jalan? Nyan jih, nanti buat jalan. Nyang bèk mita maté. Bandum geulumbang, Allahu Akbar, hana bisa abang. Ureueng tuha tanyoe dilèe teungku meunyoe geukheun Allahu Akbar beucah geulumbang, awak dilèe. Itanyoe kheun Allahu Akbar, ateueh tanyoe beureutôh geulumbang. Kon Allahu Akbarnya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu tak sama. Sama lagèe ureueng tuha tanyoe dilèe meurumpok ngon rimueng. Kalau jak u gunong meurumpok ngon rimueng, sép kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Teuduek rimueng ilèe keu nyan. Pakon? Gleh até. Itanyoe meurumpok ngon rimueng, la haula. Gohlom habéh la haula, ulèe ka lam babah rimueng. Ya kan? Nyan, nyan. Ingat, ôk nyang ka putéh bak ulée nyoe sebagai tanda malaikat Izrail akan sampai mencabutnya. Maka jih tanyoe bang, kalau bisa maksiet meunyoe ôk ka putéh peukureueng biôh. Peukureueng biôh. Ya, peukureueng biôh. Nyoe keu nyoe potensi maksiat besar kita. Potensi maksiat tanyoe rot di bidang harta, rot di bidang péng luar biasa besarnya. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Tadi, jembatan Siratal Mustaqim nyoe, Ibu Bapak, jauhnya itu 1000, 3000 tahun perjalanan. Dah. Yang pertama, amalan untuk sidroe inong supaya titi nuraka nyoe paneuk nyang 3.000 thon bisa dekat, bisa lagée lingkeulung, nyan peue? Yang pertama, mau meminyaki rambut, yang kedua, yang kedua, beutatem bot ôk putéh lakoe nyang gatai nyan. Iji ôk putéh nyoe hana mandum gatai, Bu. Kon mandum tabot. Jih na ôk putéh nyang meunyoe ka itimoh ôk nyan gatai ulée nyoe. Nyan bot. Kon ôk putéh han geubi bot, tapi ôk nyang keunong peunyakét nyan yue bot. Nah, lagée nyan. Bék takalon bak kaca lagée nyoe, lagée nyoe lakoe nyoe cok bot. Ingat, bék nyang putéh mandum. Bék nanti uroe inoe ka teutarek lakoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Dari poh 12 beungoh habéh, mirah ulée lakoe. Nyan kon syeuruga dah ramé. Keunong tapak. Ingat nyang putéh, nyang jeuet keu peunyakét. Jadinya, tanyoe kon hana geubi bot ôk putéh nyang sebagai tanda, ya. Ha, jadi bot ôk putéh nyoe, bot ôk putéh. Ha, dah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, titi nuraka nyoe abang lôn tuan ban bandum, yaitu titian Siratal Mustaqim, yang di mana titian itu nanti pemisah antara surga dan neraka. Jadi, geupeugah lam saboh riwayat, Siratal Mustaqim nyoe itu, Ibu Bapak, gelap. Watée nyan seupôt, pakon seupôt, ditôb lé asap nuraka. Ha, tôb lé asap nuraka. Untuk penerangnya itu apa? Yakin. Sebab titi nuraka nyan jih seupôt. Sama lagée desya. Desya nyoe, Ibu Bapak, soe peubuet dosa, maka ketika itu dia sedang melakukan kegelapan. Seupôt até. Nyang tukang jeuet keu lampu desya nyan peue? Taubat. Nah, jangan. Taubat nyan keuh nyang jeuet keu lampu bagi ureuëng nyang teungoh peubuet dosa. Siratal Mustaqim gelap. Nyang jeuet keu lampu, yakin kita kepada Allah. Yakin. Sama lagée lam kubu. Lam kubu seupôt. Lam kubu gelap. Nyang jeuet keu lampu lam kubu peue? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya, nyang jeuet. Makanya ibu-ibu ya, kalau bisa dak jeuet, kalau bisa dak jeuet lheueh seumayang hana le meulée goe beuna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, lhée goe mantong. Hana peureulée le. Hana peureulée le. Lhée goe ka jeuet. Kadang oh meukarat that. Ilôn hana meuteumé lhée goe, teungku, dua goe jeuet. Ilôn hana meuteumé dua goe, sigoe jeuet. Sigoe pih payah meuteumé, bék lé. Ada sikahan daté. Jujur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilôn hana setuju lôn bak meuratéb, teungku, teuga-teuga, hana setuju lôn. Na kadang-kadang bak masjid, na kadang-kadang bak meunasah teuga-teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan hana setuju lôn, teungku. Pakon? Tuhan nyan hana tulo, teungku. Keupeue meuratéb teuga-teuga Tuhan na tulo? Meuratéb teuga nyan kon masalah tulông hana tulông inan. Kon tulông hana tulông. Tuhan nyan bersifat dengan sifat sama, mendengar. Bék an ngon babah nyang lam até geuteupeue. Itanyoe tapeuteuga ratéb, oh, kon tapeudeungoe bak Tuhan, nyoe ubit berarti hana teudeungoe, nyoe teukeudi rayeuk beuteudeungoe, kon nyan. Tanyoe teuga tameuratéb, oh, keupeue? Nyoe lagée-lagée teungku tanyoe, bak meuseujid kadang teuk lheueh nyan wirid siat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keupeue teuga? Karena tanyoe mantong meuiblis. Na syaitan sajan tanyoe. Meunyoe biôh-biôh tameuratéb, kon ratéb teungeut. Cu tes. Lheueh seumayang maghrib di rumoh ujoe tes, beusileue. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha. Ujoe tes bang. Na trok sigoe paleuet musabah peue han? 4.15 neuk baru tapeujak meurujoe-rujoe i babah di dekat seumayang. Hana bisa. Geutanyoe mantong le jén. Maka tapeuteuga, tapeuyo jén. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Kan? Seolah-olah takheun bak jén, maju, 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 maju. Oh, iplueng jén. Geuhnyan. Nyoe kon masalah tulông ngon hana tulông. Meunan jih. Oke, maté ju, maté ju. Maté, maté ju. Maté. Tapi na lôn kalon Teungku ureueng meuratéb laén-laén dah Teungku. Na nyang kadang-kadang diangguk-angguk na Teungku. Hana masalah. Jadi sebab gaya-gaya ratéb kan sama, macam-macam. Ji ôk tanyoe sama itam tapi keadaan batin kita berbeda. Na nyang ureueng angguk-angguk dah mangat até. Lain lagi nyan. Tapi ingat Bapak, nyoe peureulèe ingat. Secepat apapun kita berzikir, bèk cok sikan. Peue habéh. Seubagah apapun tanyoe zikir, bèk sikan, cok beuhabéh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuhabéh. Bèk cok sikan. Bèk lagèe nyan. Gurèe dan lagèe nyan Teungku, jangan samakan kita dengan guru kita. Gurèe tanyoe kon bak makam tanyoe kadang, peue mantong jalan babah jeuet keu zikir. Beda ngon tanyoe bak makam syariat. Itanyoe nyoe bang berusahalah, peue nyang geuyue lam syariat kan beuhabéh takheun. Bah biôk, tapi sempurna. Dah itu. Jadi, lampu untuk kegelapan di alam barzakh mau kita mengatakan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar nyoe bunoe. Siratal mustaqim itu gelap. Nyang jeuet keu penerang jih peue watèe nyan? Yakin. Tapi sidroe ureueng inong, apabila na dua boh amalan nyang item peubuet, dia melintasi siratal mustaqim sebagaimana kilat menyambar nantinya. Oh hana nyan Teungku kiban. Cok nyang poin nyang pertama nyang tapeugah bunoe. Seulaweuet keu Rasulullah 10 goe siuroe simalam, itu pun menjadi bantuan kita ketika sampai di siratal mustaqim. Ngon bantuan malaikat Jibril. Sabab Jibril tukang mè teungoh. Oh, keunan. Dari pat? Dari Lampu'u, Jibril. Na seulaweuet? Na nyang kon na Teungku, dah tahu dah boji le pandai dah itam Teungku, ubit-ubit paneuk-paneuk, dah boji keunoe, mau tak nyang seulaweuet je. Dalam piu-piu seulaweuet, dalam hati ingat, dalam seulaweuet, dalam seulaweuet, dalam seulaweuet, nyang keunan seulaweuet. Oh, berarti kapah cit bang lom preh. Ya. Geumat sup, gadoh. Malaikat Jibril cepat terbangnya. Kalau lagèe pario tanyoe, batong. Malaikat Jibril nyoe sigoe geukipah sayeuep gobnyan, meunyoe taseutôt ngon tapak 3000 thôn baru trok bak teumpat geutrôn. He nyan. Ni, po malaikat. Nyoe keuh nyang cocok tanyoe Bapak, di siratal mustaqim, beliau nanti yang akan menjemput kita, malaikat Jibril. Janji Jibril kepada Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe. Janji malaikat Jibril. Nah, preh lé nanti. Nah, yang kedua, Mikail. I gata Mikail, peutajok keu umat lôn Mikail, kiban cara tabantu Mikail, meunyoe umat lôn item meuseulaweuet keu lôn 10 goe siuroe simalam, Jibril ka na ibantu bak siratal mustaqim. I gata Mikail, lôn Muhammad, meunyoe na umat gata nyang tem seulaweuet keu gata 10 goe siuroe simalam, lôn Muhammad, ngon jaroe lôn Muhammad, dengan tangan saya ini Muhammad yang akan memberikan gayung Kal-Kausar kepadanya. Sabab dalam syurga singoh na nan kulam-kulam Kal-Kausar. Nyoe ayat ni, "Inna a'tainakal kausar." Sesungguhnya kami Muhammad memberikan kamu Kal-Kausar, memberikan kepadamu Kal-Kausar. Kal-Kausar inoe na dua makna, na kulam Kal-Kausar, na syafaat. Tacok saboh, makna kulam Kal-Kausar. Kulam Kal-Kausar nyoe ibu bapak na dalam syurga. Nyang mé-mé lam lagu, mé lam kasidah. Kulam Kal-Kausar. Gayung nyang na bak binéh kulam Kal-Kausar itu sebanyak bintang di langit. Dub nan le gayung. Soe nyang manoe keunan Teungku? Ureueng-ureueng nyang ban teubiet dari lam nuraka. Itanyoe nyoe mandum tajak ibu bapak donasi malam nyoe, untuk tatamong langsong lam syeuruga mungkin jauh panggang daripada api. Jiôh kadang. Dup-dup amalan tanyoe kakak ibu, untuk tatamong dalam syurga langsung kadang jiôh, jiôh. Meunyoe bak adat kadang jiôh, payah. Tetap payah tapiôh idéh lé siat. Lam nuraka. Cuman peureulée tamat, umat Nabi Muhammad bandum tamong syuruga. Bandum tamong syuruga. Man treb hana treb sagai. Na nyang 12.000 thon lam nuraka ilée. Na nyang 120.000 thon. Na nyang 1 miliar thon. Na nyang 1 triliun thon. Weh, inan. Itanyoe asai ka na thon, na peue tapreh. Daripada hana sidang peue tapreh. Itanyoe hom, talakée bak Allah cit beutamong aju, mam hana tamong kiban teungku, asai teubiet lam nuraka, pajan nyoe. Asai teubiet. Ureuëng kafé ibu bapak lôn tuan bandum hana disidang, hana meutuntôt thon, maka seulama-lamai. Mukmin, walau dia pendosa, dia pendosa disidang. Di ketika disidang watée nyan, na keputusan hukum. Mayang? Guna, guna malaikat. Puasa? Gét nyan cit malaikat lôn keureuja i laôt, grah lôn i laôt malaikat. Kena puasa malaikat. Majlis taklim? Watée majlis taklim lôn hana sabe gampông malaikat. Beureh dak kah hau? Wah, masalah beureh malaikat, jika lagée nyan keadaan di gampông, bang ku peugah. Lam nuraka kah berarti sekian ribu tahun. Berarti peugah sekian ribu tahun na peue tapreh. Nyoe 1000 thon umpama jih. Ka teulalui siuroe. Oh, tinggai 990, berapa dia? 900 thon lah. 919 thon, 11 buleuen, 29 uroe. Ya, preh-preh nyan dah, preh-preh nyan dah. Cuma ingat, siuroe idéh sama ngon 100 thon deungon di donya. Walaupun 1000 thon, nyang nyan kon tapreh cit. Watée tanyoe teubiet dari dalam nuraka singoh ibu bapak, talakée cit bé, mahom. Tanyoe mantong le desya ngon pahala, le bala, le murka daripada rahmat nyang talakée, nikmat Allah Taala. Dah, ya? Watée meunan tanyoe teubiet dari dalam nuraka kakak ibu, mantong teutuléh bak keuneng tanyoe nyoe, "Itqum minan nar." Pakai BL tanyoe idéh. Peue arti itqum minan nar? Bekas penghuni neraka. Inan keuh tatamong lam syuruga nyan bidadari jikalon. Ai bang bahaya, tak plat ai bang. Itanyoe han tateupeue, na plat inoe. Alhamdulillah, ya Allah, ka teubiet lam nuraka, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian teubiet tanyoe tamong dalam syurga, ketika itu mandi di syurga dengan manok nyang hana maté-maté lé, kulét hana kuto-kuto lé. Dah, kemudian mantong meutipék inoe. Kalon lé bidadari watée nyan, "Bang, trép that gotok bang, bang." Lôn piôh bak ngon idéh siat. Manyang bak keuneng bang peue? Taloh keu bak kaca syurga, "Ya Allah, mantong kah inoe?" Takheun bak malaikat watée nyan Jibril, "Malaikat," kon bak Jibril, "Malaikat, nyoe balek lam syurga, lam nuraka, malaikat han lôn tamong syurga, malée that lôn malaikat bak penduduk syurga kareuna nyoe mantong inoe." Kheun lé malaikat, "Hana bisa lé, ikah desya hana lé layak tamong syurga, manyoe bagi entuk." Hai, kutanggong lam syurga, ikalon lôn lé awak nyoe malée lôn. Inoe kah, inoe kah. Jok keu bak kayée, bak kolam Kausar. Cok gayung, manoe ngon nyan. Lunturlah tulisan itqum minan nar nyang na bak keuneng tanyoe. Lagée nyan. Nyoe kon ibu-ibu mantong, bapak-bapak lagée nyan cit, kakak-kakak lagée nyan cit. Mandum na ka teutuléh inoe. Idéh ka takalon teungoh sama-sama tanyoe. Mana tu'oh tanyoe? Sebab nyoe nasib oh na teuntée tanyoe, bang. Surga itu hak prerogatif Allah, siapa yang Allah sayang. Nyoe lagée malam nyoe kadang awak nyoe kalon lôn lagée nyoe peue lôn ka teuntée seulamat, gohlom teuntée kadang cit awak nyoe nyang seulamat lôn hana. Na teuntée nyoe. Soe teupeue kadang singoh awak nyoe tamong syeuruga lôn tideh lam nuraka geupeudeuh Allah Taala, hana tu'oh tanyoe keuadaan nyoe. Tameulakée bak Allah bék, meunyoe kiban nyoe keuadaan putusan lagée nyan kiban. Maka nyoe bapak tuan ban bandum nyoe teukeudi keu singoh awak nyoe tamong syeuruga, awak nyoe kalon lam nuraka, bék awak nyoe peudiyeu lôn inan boh. Tem awak nyoe tulông lôn singoh. Tem. Hana. Meunyoe teukeudi lewat awak nyoe singoh tamong lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon lôn lam nuraka. Tem awak nyoe tulông lôn. Alhamdulillah. Bék awak nyoe kheun makanan. Ai, teungku-teungku ceuramah ai jinoe. Bék lagée nyan. Tulông lôn. Tulông. Lôn preh awak nyoe ideh singoh. Insya Allah. Turun tu. Tapi meunyoe lôn tamong syeuruga umpama jih awak nyoe tamong nuraka, nyak awak na teuntèe, Bu. Bah kon peulai awak nyoe ramé, paki mam gapit-gapit mai deh. Nyang contoh-contoh, gitu. Lagèe nyan. Sebab meunyoe sidroe, paki tatulông ramé. Teuntèe, tengok kalau. Mudah-mudahan dia tamong syeuruga mandum. Tapi, Bu Bapak teman bandum, ya. Tapi, kalau agam tamong ilèe, hana teuingat tanyoe keu inong. Tapi kalau inong tamong syeuruga dilèe, teupaksa awak nyoe preh kamoe agam. Maka jih awak nyoe bèk galak tamong syeuruga sidroe, kiban cara pakat lakoe seumayang. Pakat lakoe jak majlis taklim. Cara pakat jih biasa mantong. Slow-slow. Lagèe nyan jih. Kalau kamoe, kalau ibu-ibu tamong syeuruga ilèe, kamoe hana. Soe lakoe awak nyoe idéh lam syeuruga hana agam. Nyang na bidadari, bidadari inong. Awak nyoe meungon sabe-sabe inong. Teupaksa preh kamoe teubiet. Peugah bidadari, trép mantong cék trok macék, ikheun. Cék ka ha, cék oh, tungang di gampông nyan. Mun seugit maté mak hai teubiet. Teulawan, peulawan lakoe tanyoe. Engkau ram trép ah, kalon buka pintu, kalon buka pintu. Hana teubiet-teubiet. Preh kamoe. Tapi kalau kamoe tamong syeuruga, hana awak nyoe, hana kamoe preh awak nyoe, nyan teuma leubeh kamoe biôh. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bèk keudéh. Di kamoe na bidadari ngon kamoe. Lakèe meu'ah, Ibu. Lakèe meu'ah kon malam nyoe kon lôn peubuet-peubuet awak nyoe, kon lôn peuputoh-putoh seumangat awak nyoe kon. Bidadari nyan hana untuk awak nyoe inong. Khusus untuk kamoe agam. Nyan maksud jih. Jadi paki cit teungku lagèe nyan teungku, peugah bak lakoe seumayang, bèk teulat takupreh idéh singoh. Jadi jih, pakat lakoe seumayang, pakat. Nyoe bapak-bapak seumayang, wah, seumayang. Lôn ulang-ulang, lôn nyoe bak seumayang nyoe, bang, nyoe bak seumayang sampai lôn peugah, seumayang. Seumayang bèk tinggai. Seumayang bèk tinggai. Ya, ya. Dah, ya? Dah. I gata Mikail tajok gayung daripada gayung Al-Kausar singoh. Oh, alhamdulillah. Jadi, makna Al-Kausar, makna Al-Kausar, makna Al-Kausar bunoe kulam. Ada yang memaknakan Al-Kausar, "Inna a'tainakal kausar" nyan dengan syafaat, tebusan. Maka nyang hak bi syafaat di akhirat singoh hana nabi laén kecuali Nabi Muhammad. Nabi Adam talakée tulông, hana pat tulông. Lam padang mahsyar, mata uroe sijeungkai ateueh ulée bumoe dari perak. Tapak gaki tanyoe lileh, utak tanyoe ju watée nyan. Nyang tamita Nabi Muhammad bernaung di bawah payung Liwaul Hamdi. Meurumpok tanyoe ngon Nabi Adam talakée tulông, bisa geutulông? Ha, Nek Dam. Tulông lôn, Nek. Dari pat lah? Lam puu. Soe umat? Umat Nabi Muhammad. Ka mita Muhammad nyan, hana pat Nek tulông kah. Bék Nek tulông kah, nyoe Nek meulapuah-lapuah ho. Nabi Adam meukara. Nabi Adam tak bisa memberikan syafaat sebelum Nabi Muhammad dibuka oleh Allah untuk pemberi syafaat pertama. Lheueh meurumpok ngon Nabi tanyoe geujok syafaat. Lheueh geujok syafaat lé Nabi keuh, watée nyan umat-umat Nabi yang lain dapat syafaat dari nabi-nabi mereka. Maka leubeh umat Nabi Muhammad. Maka di padang mahsyar teungoh ibu bapak tuan ban bandum, itanyoe mandum tidak seutôt payong Liwaul Hamdi. Cuman tanyoe inan singoh lagée karéng dalam umpang, meusak. Meuribée thon tanyoe inan. Meunyoe tanyoe tawaf bak Ka'bah nyang ka peuleubah leupah u Ka'bah, itu belum seberapa sempit. Belum seberapa sempit. Idéh teungoh meuseupéh ureuëng. Na nyang jak ngon gaki, na nyang jeuet mata wateuh mandum. Yo keu Tuhan. Nyan keuh nyan nyang ta-arong lam padang mahsyar, kakak bandum ban bandum. Harus kita luar biasa. Reuôh ka jeuet takue tapeugah ét idong. Dub nan bak watée nyan. Maka jih, ya, apabila na sidroe aneuëk watée nyan teungoh jimat ie lagée nyoe, dilakée lé ureuëng chik hana ijok lé aneuëk, jigilo aneuëk watée nyan icok ie nyoe. Jigilo aneuëk. Oh, hana trok até lôn teungku. Hana trok até lôn gilo aneuëk lôn teungku. Di donya nyoe, oh. Di donya otak teungku lôn bah maté deuk lôn teungku, bah maté deuk lôn meunyoe demi aneuëk teungku, bah deuk bah maté lôn. Maté inoe bang kan deuk donya inoe na maté. Idéh hana maté-maté. Tateun. Grah hantom ju dong bek, bek, maté hai tem. Inan keuh ramé ureuëng lakée maté. Ipat ureuëng lakée maté lam padang mahsyar. Lakée maté, "Ya Allah, peumaté lôn, peumaté lôn, peumaté lôn." Di donya, ya keu maté. Idéh hana lé maté. Ketika bangkit dari alam barzakh, maka ketika itu mati tak berlaku lagi bagi setiap makhluk dan hamba Allah. Hana berlaku lé maté. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Jadi kan, "Inna a'tainakal kautsar" maknanya pemberi syafaat. Allah nanti memberikan ke hak veto kepada Muhammad, Nabi Muhammad, untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Dah. Yang keulhèe, yaitu malaikat Israfil. Di gata Israfil, peue tajok keu umat lôn Israfil nyang tem seulaweuet keu lôn 10 goe siuroe simalam? Muhammad, ulôn Muhammad lagèe nyan umat gata lheueh jimeuseulaweuet 10 goe siuroe simalam Muhammad, lôn sujud di hadapan Allah, lôn lakèe amphon bak Allah Taala untuk umat gata. Han lôn beudôh Muhammad dari sujud sebelum Allah mengampuni dosa dan kesalahan umatmu. Alhamdulillah. Meunyoe ka malaikat nyang lakèe amphon, ya Allah, ya Karim, ibu bapak, doa toh lom nyang geutulak lé Allah. Kan, kan? Jadi, makanya oleh karena demikian, nyoe seulaweuet 10 goe siuroe simalam nyoe kakak tuan ban bandum. Nyang keulhèe meuteumé tanyoe istighfarnya malaikat Israfil bersujud di hadapan Allah. Keupeue? Untuk lakèe amphon malaikat Israfil kepada umat Nabi Muhammad yang berselawat kepadanya 10 kali dalam sehari semalam. Nyang keupeuet, nyang terakhir, malaikat Izrail seungab, hana geuseuôt sapeue. Izrail, "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Di gata peue tajok keu umat lôn nyang meuseulaweuet 10 goe siuroe simalam?" "Muhammad." "Keu meu'ah Muhammad, lôn hana peue lôn jok. Lôn teubak ureueng cabot." "Jadi awak nyoe na, gata pakri hana?" "Nyang keuh hana peue lôn jok, peue lôn jok. Lôn teubak ureueng cabot nyawa." "Tapi Muhammad, umatmu yang mau berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, Muhammad. Ureueng nyang tem meuseulaweuet 10 goe siuroe simalam, janji Izrail kepada Nabi Muhammad akan dicabut rohnya oleh malaikat Izrail dengan cara yang dilakukan dengan, yaitu sama dengan malaikat Izrail geucabut nyawa roh para nabi-nabi." Sebab beda jih kon tacabot malaikat Izrail nyoe, beda ureueng, beda cara cabot. Na nyang model sunsang cara cabot. Na model rok rueng. Ureueng nyang hana yakin keu Tuhan rok rueng. Rok rueng. Ma rok rueng tapeutaho? Roh nyan pat iduek teungku seiring urat darah kita mengalir. Lam kitab Ihya Ulumuddin ka lagèe nyan geukheun. Dan geupeutaho-taho, geupeutaho, cuman malaikat Izrail meunyoe bak ureueng kafé cit gingeut. Bak ureueng Islam nyang han tem seumayang pih leubeh lom. Lagèe nyan cit, maka geutanyoe cuba takalon bang na keadaan-keadaan ureueng nyang meuninggai nyang meukarat. Lagèe nyan. Meujungkat-jungkat gaki bak geupeuteun sakét watèe nyan. Kenapa? Karena sakitnya roh keluar ketika itu. Makanya abang-abang dan bandum kakak, apabila ya, ka seulaweuet 10 goe siuroe simalam, bak watèe nyan Izrail geucabot nyawöng tanyoe lagèe geucabot roh para nabi-nabi. Meunan. Kiban teungku geucabot roh para nabi-nabi, lagèe tacabot ôk lam tupông nyang ban lheueh tayak. Tupông dah keuneuk peugah bui. Bui turi, bui, bui, bui turi. Bui, bui. Nyang lagèe eungkôt lagèe baneng ah. Nyang bui, bui kan, bui, bui. Ada tayak tupông, tayak tupông, watèe lheueh tayak, kon ka aloh tupông. Deuh tanyoe ôk, watèe tacabot tupông lam ôk, na reuloh tupông? Tapi kalau seandai kon lagèe nyan, sama lagèe tacabot ôk lam kué bui nyang ka masak. Teuplah han bui. Teuplah. Lagèe nyoe keu malaikat Izrail. Makanya akan tuan ban bandum. Ujian terakhir kita umat manusia. Seulamat ngon hana. Seubeutôi cerita maté nyoe cit beuo tanyoe. Tapi paki keuh nyoe urusan tanyoe malam nyoe. Di ketika ajal sampai kepada kita, sakét maté nyoe ibu bapak kalau muphom tanyoe, maka akan menjadi kafarah bagi kita. Nyoe abang tuan ban bandum. Maka malam nyoe taingat sama-sama. Lôn meudoa keu awak nyoe, awak nyoe meudoa keu lôn. Agar supaya watèe geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, beuteuingat tanyoe tameulakèe bak Allah, adak jeuet sakét geucabot nyawöng nyoe beujeuet keu kafarah peunebus dosa bagi kita. Sebab peue mantong sakét nyan jeuet keu peunebus dosa. Sakét that geucabot nyawöng, Nabi Muhammad itu mengakui. Watèe geucabot nyawöng lé, roh Nabi lé malaikat Izrail, pipet mata Rasul bak geupeuteun sakét. Izrail, Lagèe nyoe cabot nyawöng Izrail, lagèe nyoe cabot roh Izrail, sakét that Izrail. Ya Rasulullah, tak pernah kulakukan pencabutan nyawa selembut ini selama hidupku, ya Rasulullah. Selama lôn geupeutugaih lé Allah Taala untuk malaikat pencabut nyawöng, hantom pernah lôn cabot dubnoe lembut, ya Rasulullah. Ji Izrail, meudub lembut sakét Izrail. Ban tapeugét ma ya Rasulullah, cit sakét. Umat lôn singoh Izrail, kiban Izrail, meunurot iman jih ya Rasulullah. Meunurot keuadaan. Lagèe nyan. Maka tanyoe nyoe kakak ibu tuan bandum, sakét geucabot nyawöng nyoe jeuet keu kafarah peunebus dosa. Tapi mesti ingat, kita cabot nyawöng. Nyoe mudah-mudahan tanyoe teuingat mantong sadar nyoe geucabot nyawöng. Sebab ramé ureueng hana sadar watèe geucabot nyawöng ketika malam yugharghir, ketika sampai ke kerongkongan. Na ka payah sadar ureueng. Ka saboh-saboh tu. Jadi, di ketika geuurot lé malaikat nyan mantong sadar nyoe. Kalau tanyoe maté hana sakét, hana sakét gadôh akai. Beda ngon sakét gadôh akai. Jadi, sebab tanyoe sakét nyoe na dua jih. Na sakét biasa, na sakét gadôh akai. Gadôh akai payah sadar. Nyawöng gohlom dom dari ujong gaki geupeuék watèe tanyoe ka mulai meumandang. Nah, nyan. Cuba perhati ureueng. Nyawöng mantong, tapi mulai ka mulai mandang, lidah ka mulai paneuk, mata ka mulai ceuko. Nyan hana sadar di tanyoe kakak. Tameulakèe bak Allah dak jeuet sakét lagèe nyoe bèk na bak geutanyoe. Beusadar nyoe watèe geucabot nyawöng lé malaikat Izrail dapat kita ucapkan la ilaha illallah nantinya. Di malaikat nyoe bapak geuh nyoe. Dua droe duek bak ujong gaki, dua droe duek bak teuôt, dua droe duek bak kieng. Nyang keu nyan tukang cabot nyawöng tanyoe. Nyang bak ujong gaki geucabot, geupicét ujong gaki tanyoe nyan, geupeuék nyawöng tanyoe nyan sampai teuôt. Makai ureueng keuneuk maté leupi gaki. Ujoe geuh gaki ureueng keuneuk meuninggai leupi. Pakon? Jantung tak sanggup lagi memompa darah sampai ke ujung kaki. Roh hana lé idéh bak watèe nyan. Joe geuh gaki awak nyoe won tu. Meunyoe leupi rab cit. Ha, teuntèe nyan, teuntèe nyan, ha. Geurot dari teuôt, cok dari teuôt geumè bak kieng. Cok dari kieng geumè bak dada. Ketika trok bak dada ibu bapak lôn tuan bandum, inan keuh teubiet tanyoe geulumbang tujoh. Tujoh goe alôn teuk abéh tanyoe. Kemudian lé nyan baru sampai ke kerongkongan. Malaikat Izrail menunggu di ubun-ubun. Watèe geucabot lé malaikat Izrail nyoe keu ibu bapak lôn tuan bandum, sakitnya luar biasa. Ya Allah, ya Karim. Itu menurut riwayat lagèe nyan. Ketika geucabot malaikat Izrail, sakitnya luar biasa. Inoe keuh tameulakèe bak Allah, beuteuingat tanyoe tameulakèe, "Ya Allah, ngon sakét lôn cabot nyawöng, teusuet nyawöng nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Nyan dong. Beuyakin tanyoe Tuhan geupeuamphon desya tanyoe, walaupun desya tanyoe le. Geutanyoe bèk brok sangka keu Tuhan singoh. Sebab syaitan kakak abang tuan bandum, syaitan iji jipeuragu-ragu tanyoe kepada ampunan Allah ketika tanyoe keuneuk maté. Nyan tugas awaknyan. Peuamphon bana, peuamphon bana, peuamphon bana, peuamphon bana, le that desya lama, peuamphon bana, peuamphon bana. Itu oleh hati dia bapak, peuamphon, oh, tungang gak dia, dia, dia. Ampôn lé calon, ampôn lé calon, tapi rasa hana ampôn lé doh, ada gok benda kuabih, kemudian inong gok oleh kupulungan tu. Kisah lé dak ibi, hana ipeuamphon lé caka, hana ipeuamphon lé caka, hana ipeuamphon lé caka. Ragu dengan ampunan Tuhan. Inoe keuh syaitan menjebak kita. Maka tanyoe watèe keuneuk maté beuyakin bahwa syaitan itu, bahwa Allah akan mengampuni dosa kita. Ingat awak saboh cerita. Mungkin desya tanyoe hana padit, bang, bukan untuk mengeleh-ngeleh, mengeleh-elehkan dosa, tidak. Dulu di suatu ketika ada seorang pemuda yang telah membunuh orang 99 orang. 99 droe, seumayang maté hai tem. Ingin taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, jak bak teungku, keuneuk taubat. Trok keunan bak teungku tanyong, "Teungku, geuteurimong taubat lé Allah Taala, teungku, oh. Rayeuk that desya lôn, oh." "Peue desya kah?" "99 droe ureueng gampông kupeuhabéh mandum. Tuha muda nyang meukaleueng ngon lôn putôh lôn takui." Kah tukang papoh, ha? Tobat bak Allah Taala, nyoe rencana keuneuk tobat bak Allah Taala. Geupeuamphon desya lôn teungku. Meunyoe nyan desya kah hana geupeuamphon lé. Jahanam dak buet kah? 99 droe gapo? Teungku, nyan silap lôn teungku, kon peulaén lôn, silap lôn nyan nyoe. Teungku lakèe amphon bak Allah Taala, kiban cara lôn tobat. Hana peue ka lakèe amphon lé, han geuteurimong lé tobat bak Allah Taala. Teungku, kalau kitab lé teungku. Hana payah kitab, kitab lam ulèe lé mandum. Meuilap dak aneuk muda. Nyoe gèt dah nyang brok itu, oh, peuku peugeunap itu 100 nyoe kadang peugi. Isuet peudeueng lé aneuk muda nyan gubu mugulé ulèe teungku dan seukutu habéh. Ya kan? Seukutu. Jak lom bak ulama laén. Bertemu dia dengan ulama yang bijaksana. Abu, dulu that desya ék geuteurimong tobat lé Allah Taala, Teungku. Teurimong tobat lé Allah Taala, Teungku. Teungku, geukheun lé Abu nyan. Walaupun dosamu sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di pantai, bila kau yakin ingin bertobat, Allah akan menerima tobatmu, Nak. Tobat bak Allah Taala. Dosamu besar, Ma, Nak, tapi tak sebesar ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Ragu aneuk muda kon lagèe nyan, nyoe Teungku, itu Abu, pasti hana iteupeue peue lôn peubuet, iteupeue dek lagèe jih cit kadang. Kon lagèe nyan Abu, cit oh rayeuk desya lôn, Abu. Peue ka peubuet? Aku ploh ureueng 99 droe, Abu. Bunoe na Teungku na sidroe hana pangat sagai kudeungoe na kupeugeunap jih 100 inan. Di ka 100, Abu. Teukeujot cit Abu, "Mak, le dak kah?" Ikheun lé Abu ampu. Ini orang bijaksana. Nah, walau 1000 nyawa melayang di tanganmu, meutuah, bila kau yakin ingin bertaubat kepada Allah, Allah itu Maha Pengampun, Allah akan menerima taubatmu. Geubeudôh aneuk muda geupangke Abu nyan. Abu bimbing lôn, Abu. Abu peurunoe lôn, Abu. Kiban cara lôn seumayang, kiban cara lôn tueng ie seumayang nyang beutôi, kiban cara lôn lakèe amphon bak Allah ateueh jalan nyang beutôi. Lagèe nyoe ni, Abu lagèe Abu, Abu peuampon, Abu peurunoe kah, na ureueng laén kan peurunoe kah jeuet. Pat. Idéh, di Patik umpama. Di Patik na idéh. Jeuet. Kajak ju keudéh. Ijak ju uroe nyan, sigohlom trok Patik, malaikat mawöt cit ka ipreh di na. Oh, sigam meujanji nyoe maté lam trok. Lagèe nyan lewat sigam, habéh. Jadi, watèe geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, tron dua droe malaikat, malaikat rahmat ngon malaikat azab. Meureubot roh aneuk muda nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, "Nyoe ata lôn." Kheun lé malaikat azab, "Bèk, ngon tak trép lom-lom jih ka." Ka duduek ka beudôh droe ipoh ureueng ka, 99 droe, ak nyoe na sidroe teuk teungku lom. Ilôn hana kuteupeue ipoh ureueng, nyang kuteupeue jih ka itobat. Hana bisa, ramé dak ga. Jadi, nyoe ata lôn, hanjeuet, ikheun lé nyang jih, ikheun lé nyang teuk, ata lôn, bèk ata lôn. Hanjeuet cit-cit ata lôn. Han. Lôn. Geukheun lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, lôn tuan ya Allah, peuaman dia." Peuaman. Tolong malaikat Jibril, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ngam dakwah, biuk jadi. Pun salah. Nyoe Jibril, malaikat, nyoe malaikat rahmat, ka kupeugah ata lôn, nai patéh aneuk muda nyoe, ku trép tak kulom duem ka, ureueng jipo kata sagoe, seumayang maté hai item. Dia ingat. Jadi malaikat rahmat, peue gata nyang merasa gata bahwa gata memiliki aneuk muda nyoe? Hak gata aneuk muda nyoe? Dia nyoe malaikat Jibril. Dia ingin bertobat kepada Allah. Bunoe ka lheueh meurumpok ngon ureueng nan sidroe bunoe ngon teungku. Bunoe yue tobat, nyoe teungoh ijak meutobat nyoe, mang gohlom trok. Ninggai malaikat Izrail inan preh nyoe. Lagèe nyan. Jadi, hana jadi nyang keu lagèe nyan keu, watèe keuneuk cok, hana ibi lé malaikat, malaikat azab, watèe keuneuk cok nyang keu. Dak awai kamoe nyang toh nyang oi. Uko, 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 uko. Uko lé. Ah, uko. Lagèe nyan uko ibu bapak toh jiôh dari noe, dari lampu uoh keudéh. Ngon dari teumpat jih maté keudéh bak teumpat ibadah. Teukeudi umpamai toe u lam pu'uk, berarti nyoe ata malaikat azab. Meunyoe toe keunoe bak teumpat ibadah, teumpat taubat, berarti nyoe malaikat rahmat. Ah, uko, uko, uko. Tarék meter watèe nyan. Lheueh tarék meter ibu bapak, malaikat Jibril tukang uko. Ha, ternyata lebih dekat mereka ke tempat taubat, dia ke tempat taubat. Malaikat rahmat, ada hakmu. Bawa dia ke mana perintah Allah kepadamu untuk membawanya. Geucok lé malaikat rahmat dibawanya. Ibu bapak tuan ban bandum, belum sempat dia bertobat, baru rencana dia bertobat, tapi yakin sebenar-benarnya ketika itu ia ingin bertobat, Allah terima taubatnya, Allah ampuni segala dosa dan kesalahannya. Oh, Teungku, meunyoe geupeuampon desya lagèe nyan, mangat that Teungku, ureueng nyang ka lheueh ipoh hai kiban Teungku, hana ihuköm jih meubiôk. Meunyoe teukeudi sidroe ureueng nyang brôk akai geupeuampon desya lé Allah Taala, maka ureueng nyang nangka nyoe dianiaya nyan pun akan ikut diampuni oleh Allah dosanya. Dia nyan lagi. Nyang meunyoe na umpama kan pancuri. Atau na ureueng kadang ipoh tanyoe. Sakét tanyoe ipoh. Kemudian geupeuampon desya nyan lé Allah Taala. Umpama geupeuampon desya ureueng poh nyan lé Allah Taala. Tanyoe na laba? Na. Paki geupeuamphon desya ureuëng nyan lagée nyan geupeuamphon desya tanyoe lé Allah Taala. Lagée nyan jih, Allah itu tak pernah berlaku tak adil. Teukeudi jinoe ureuëng nyang poh-poh ureuëng geupeuamphon lé Allah Taala. Ureuëng nyang cucu ata gob geupeuamphon lé Allah Taala. Dubna jra ureuëng nyang nangka nyoe dipeulaku lé jih, leumo habéh, kaméng habéh nyang icu lé jih. Geupeuamphon desya lé Allah Taala. Meumeuzalim Allah Taala bak ureuëng nyoe sabab nuraka cit na. Maka di ketika pancuri geupeuamphon desya lé Allah Taala, di ketika ureuëng nyang poh gob geupeuamphon desya lé Allah Taala, maksiat diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jadi ureuëng nyang keunong nyan pun, ureuëng nyang keunong ilanya nyan pun akan ikut diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meunan jih. Muphom ah? Aneh. Kok hana tu orang peugah lé nyan ka habéh ha, ka habéh teurak komputer ha. Maka singoh teukeudi na ureuëng brok akai maté lam keuadaan seulamat, umpama kan, beu wangi, jasadnya wangi. Nyoe hana keuhireuen, nyoe hana peue keuhireuen. Ureuëng nyang pernah diinanya lé ureuëng nyan mandum geupeuamphon lé Allah Taala. Dia. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya? Dah. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, watée geucabot nyawöng teuh lé malaikat Izrail nyan, ibu bapak, apabila nyan na seulaweuet 10 goe siuroe simalam, maka bak watée nyan mudah seperti dicabutnya rambut di dalam tepung. Maka kakak ibu tuan bandum, bak malam nyoe tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Ureuëng nyang memang senantiasa selalu sayang kepada umatnya. Nyoe abang tuan bandum, cara tanyoe membuktikan sayang ke Rasulullah ada beberapa cara. Yang pertama, boleh dengan mengikuti sunnah Rasulullah. Taikot ajaran Nabi yang benar. Kemudian nyoe seulaweuet keu Nabi. Nyoe cara yang kedua bunoe. Cara nyang tapeugah bunoe, seulaweuet keu Rasulullah. Oh hana peunoh tanyoe umpama jih 100 goe siuroe simalam. 10 goe siuroe simalam. Hana 10 goe, limong goe siuroe simalam. Meunan. Kemudian meunyoe teukeudi nyoe hana teungku kiban, tapeugöt keu ibu bapak khanuri mulod. Nyoe khanuri mulod nyoe malam nyoe nyang tapeugöt. Idang uroe bunoe nyang tahôi jamé pajoh idang tanyoe. Nyoe adalah rasa bukti bahwa tanyoe nyoe cinta teuingat keu Rasulullah. Meudub aneuk tanyoe tapeugöt ulang tahun. Tapi baginda Nabi yang telah pasti, yang begitu sayang kepada umatnya, yang membebaskan manusia dari belenggu kekufuran, kemudian dari belenggu kemurtadan, kemudian dari belenggu kehinaan. Ureuëng inong sigohlom lahé Nabi, anco. Hana teumu deh. Ureuëng agam nyoe peureulée keu ureuëng inong hana pakai jeulamé. Hana pakai jeulamé. Toh nyang galak cok ju, kalau lakoe, meunyoe rayeuk lakoe, luem lam seupôt. Kuduk bak kuduk sigoe. Kalau ubit lakoe, lawa cok, tapi lakoe. Cok inong ni. Na peureulée meukahan. Dubnoe anco. Tapi ketika baginda Rasulullah lahir ke permukaan bumoe, geupeuteun harkat martabat seorang wanita. An-nisa'u imadul bilad, ngon negara disandingkan nama wanita. Wanita tiang negara, meunyoe gét inong gét negara, meunyoe hancur inong hancur satu negara. Bak inong. Makanya abang-abang tuan bandum, agama lam gampông tanyoe nyoe gét apabila inong gét. Meunyoe agama umpama jihancô, nyan bertanda ureuëng inong pih hancô. Lagée nyan. Makanya kakak tuan bandum, lheueh lahé baginda Nabi, lheueh geumé Nabi syariat, geuperjuangkan agam ngon inong, bak watée nyan. Ada ya? Inong hana. Meunyoe teukeudi kamoe agam peureulée keu awak inong ka pakai jeulamé, wajib kami memberikan mahar kepada kalian. Kalaupun hana kamoe jok, mutang, pokok jih bayeue beuna. Maka jih kan wajib tanyoe agam jok jeulamé bak inong watée meukawen, walau khatiman hadidan, cincin dari besi yang ada harganya. Kadang meunyoe ikarat that meunyoe meukawen, "Bang, teuka ju bak lôn, bang, bang, teuka ju bak lôn, bang, teuka ju bak lôn, nyoe kawan mita ureuëng teuka, bang, hana péng lôn jinoe, pakri kujak lamar kah? Nyoe ayah kah meukarat, nyoe péng hana, bék keu jeulamé, meukawen hana, teuka pakri untông." "Lôn hana peureulée keu jeulamé, bang, bang, lôn hana peureulée keu péng, bang, nyang peureulée lôn keu bang, bang." Nyan walaupun dikheun lé inong lagée nyan, nyang jeulamé wajéb jok. Wajéb. Nyan, walau khatiman hadidan, sekalipun cincin daripada besi. Jak ju bak keudè, cok bawot-bawot gari meutineu. Kan bumbut beutimang. Ulok nyan, nyan asui. Pokok jih wajéb ju. Nyang na yum, wajéb. Kakak tuan bandum, jeulamé tanyoe nyan. Kalau umpama ka lheueh ijok keu tanyoe lé lakoe tanyoe keu jeulamé tanyoe, na hak lakoe tanyoe nyan? Han. Awak nyan meunyoe lakée bék jok. Ka teulanjur teungku, trok jinoe hana pulang lé. Teuseurah awak nyoe. Iban ma, kon hak lakoe nyan, hana hak lakoe nyan. Dan apabila kamoe lakoe, kamoe lakée jeulamé awak nyoe untuk mutang, maté kamoe gohlom kamoe bayeue, kamoe peutanggung jaweueb nyan sebagai utang nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya bapak-bapak nyang mutang-utang jeulamé inong, bayeue ju. Bayeue ju. Ibu-ibu, woe inoe teuk jok tanyong ju nyan ilée. Nyan ju ilée tanyong. Pakon peulaén-laén dah keuadaan inoe, nyoe gumpa ka tu. An nyan bayeue, maté pré na tanyoe tengok. Bayeue lah. Jadi coba abang-abang nyang sayang tanyoe keu inong tanyoe, bayeue jeulamé, kon peulaén tu. Nyoe tagaji keu ureueng pembantu lagée inong tanyoe keureuja nyan, 12 juta sibuleuen hai tem. Hai tem. Dub dan dikeureuja trok bak manok kom jak pinah. Hai tem. Aneuk dipeumanoe, aneuk dijok bui jih-jih hai tem meuhiro tuboh. 12 juta sibuleuen hai tem, tapi inong tanyoe 10 malam. 10 malam. 10 manyam. Siumu udeb, inai piôh-piôh. Kalon. Nyang ka tacok mai tanyoe lom. Pulang ju, meunyoe na raseuki pulang ju. Sayang tanyoe. Tapi nyang leubeh gét ibu kon peumeu'ah ju. Nyan leubeh gét. Meunyoe sayang tanyoe keu lakoe peumeu'ah ju. I kamoe mutang jeulamé awak nyoe dilée kon hana saboh alasan kamoe nyang kon untuk awak nyoe. Kamoe mutang jeulamé awak nyoe uroe nyan na untuk usaha kamoe untuk awak nyoe cit. Cuman gagal, lé pakon ngon péng jeulamé ramé ureueng gagal hireuen. Kai nyoe adék-adék lom nyang dipeugét usaha teungoh bék péng jeulamé teutap anco ujong. Jadi, nyang péng nyan dak jeuet kan? Beuteuingat tanyoe, 7 manyam, 8 manyam nyang ipinjam lé lakoe tanyoe. Kadang lakoe tanyoe meukeureuja uroe malam hana teuingat tanyoe. Rumoh dak hana rayeuk, rumoh ubit-ubit, na kali hipeudong keu tanyoe teukeudi maté lakoe na pat tameurului tanyoe ngon aneuk-aneuk tanyoe. Kadang tanoh dak hana luwah meubiôh teumpat tamita raseuki ka na geumita. Honda dak hana barô, honda-honda tuha nyang ka na geupuwoe keu tanyoe. Keunan nyan, dub nan ka diusaha lé lakoe tanyoe trok até awak nyoe lakée nyang 7 manyam. Trok. Peumeu'ah ju. Ya agam-agam seungab dong. Inoe kupeurasat awak nyan peumeu'ah. Ngat seulamat awak nyoe. Peumeu'ah ju. Kalau kamoe na raseuki hana payah awak nyoe lakée, hana payah awak nyoe lakée, laén kamoe gantoe. Kalon keu keuadaan lakoe tanyoe jinoe jok kalon nyoe woe inoe teuka teungeut lakoe, jok putôh muka tanyoe bak muka lakoe jok kalon. Aduh. Misé dan misé. Janggut kamoe sipul. Inang keutakalon mata teuhah siblah, teupet siblah. Babah teuhah di teungeut. Mak ancu dah muka lakoe. Nah, kita sebut. Nyan pakon lagée nyan kejadian watée malam. Karena terlalu lelah di siang hari. Maka cobalah ya. Ureueng kakak, ureueng nyang kon aneuk mak kandong tanyoe, ureueng nyang kon ayah, bang kandong tanyoe, tapi mati-matian mereka berjuang untuk kita, tak lelah suami kita sendiri. Maka oleh karena demikian kakak, ibu, abang, tuan bandum, terutama kakak, hargailah suami kalian. Dan tanyoe bék tuwoe taboh yum inong tanyoe. Sebab inong tanyoe kon adék tanyoe, bah. Inong tanyoe kon aneuk mak ngon ayah tanyoe. Kon. Dua karakter yang berbeda dipersatukan oleh Allah di dalam akad nikah. Nyoe ngon tanyoe jinoe. Cuman nyan taboh yum inong tanyoe, taboh yum. Awak nyan hék, tanyoe hék. Kemudian lakoe hék, tanyoe hék. Kiban watée lagée nyan teungku, sabe-sabe hék. Lé sabe-sabe hék, sabe-sabe boh yum. Ingat dong, supaya aman tanyoe dalam meukeluarga. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sijeuem seungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupék até, nurul lakée meu'ah beri dan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah. Nah, tameudoa biu.